Fàilte oirbh gu Na Naidheachdan Neònach. Tha coltach gu bheil cuideigin air an ùine as luaithe san t-saoghal a chlàradh ann an rèis spàin is ugh. B' e fear Eagan Mac na Ceàrdaich à Eòlaigearaidh Mara a choilean an ùine iongantach sa, agus Fuirich, fuirich, tha sinn dìreach air fios fhaighinn a-steach gun do chleachd Eagan glaodh airson an t-ugh aige a steigeadh ris an spàin. Glaodh mi, glèidh mi, tha mi a' ciallachadh. 'S e Latha Eadar-nàiseanta Srath-bhèicearachd a th' ann an-diugh. Ach cha bhiodh e idir oifigeil mura biodh Emily an sàs ann an dòigh air choreigin. 'S ise uabhasach fhèin math air a bhith a' srath-bhèicearachd dhan a h-uile àite. Aidh, seo Emily againn fhìn. Is ann an fhìrinn, tha i coiseachd uabhasach fhèin slaodach. Tha i an-còmhnaidh ga fàgail anmoch. Tha ceart, tha ceart, cuiridh e chas ort gun teagamh sam bith. Emily. Nise, tha naidheachd uabhasach cudromach againn dhuibh. Naidheachd uabhasach, uabhasach cudromach. Tha Alba a' cluich an aghaidh Morocco ann an Cupa na Cruinne a-nochd. Tha an geama a' tòiseachadh aig 6 uairean feasgar ann am Boston, sin 11 uair a dh'oidhche an seo ann an Alba. Agus chan eil dad sam bith eile againn ri ràdh mu dheidhinn. Siuthad sibh, Alba. Tha naidheachd dìreach air a thighinn a-steach thugainn mu rèis nam pàrantan. Bha athair Olivia Robasdan a' gabhail pàirt ann agus a' dèanamh glè mhath. Gus an do sgèith iolaire sìos air a bheulaibh. Leig an iolaire athair Olivia sìos chun an talamh. Agus dh'fhaodadh gur e an t-eagal a bu choireach ach rinn e broim mòr fliuch. Mu nàire mhòr cha chluinn Olivia bhochd ach e sin fad na seachdain. Sùil aithghearr ma-thà air an aimsir, Zach. Uill, bha còir dealbhan a bhith againn gu sealltainn dhuibh ach dhìochuimhnich ar stiùiriche na dealbhan a dhèanamh. Nach eil sin ceart, Jamie? Obh, obh, obh. Uill, sin agaibh e bhuainne ma-thà a-nochd. Oidhche mhath.